Mga bata! Nandiyan na si Jollibee! Hina't magsaya, si best friend Jollibee narito na. Hey kids, come with me. Let's play with Jollibee! Jolly, jolly, Jollibee, jolly, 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 Jollibee, jolly, jolly. O, sinong nakabunot kay Poknat? Mama ko po! Aqua Plus yung nilagay ko sa wishlist ko, be, ah. Ano to, be? Tumbler. Papasukin nyo na mga kaklase nyo ha, mag-i-start na tayo. Guys, mag-i-start na daw, pasok na. Hey, ang pakaangas, tol. Mas party na, tol. Sama ka na sa akin, tol. Napakaangas. Piche. Hey, kampana. Tuluyan ng gigising. Hey, pahabaan ng gamit. 3, 2, 1, go! Pero kasi ma'am, pahiram lang eh. Pahiram nga. May nanalo na! Congratulations! Jollibee, pwede magpa-picture? Picture ka muna dun, pa-picture ka dali. Picture daw. Pa-picture naman ako, Jollibee. Best friend Jollibee.